Bai, norok o jaga o tabuk je Assam Agartala ni lahar kotor norok kasui tongmani, bo karon norok tabuk mo lahar o kasui tonglaimani. Chini oro twi manwngya, twi sapta o waisa khai twi rwphaijak tongmani bagwi chwng baidota chwng lama kasuna muchungya chwng lukurokno jara jara, je patient rokno chwng kosto khaina muchungya, tophano chwng ma khaikha baidota, tangwi hinkhe chwng twi mayani karono. Nini sinimung hinkhe bai? Ang hinkhe 18 Murani no. Mo bo block keba bo buka PS ni under o keba bo DWS ni under kwlaimo? Mo hai khe Mongya kami block ni tei PS Mongya kami. A jaga ni no tabuk chwng bidi no 10-15 bar chwng call khaimani yagulo hwnkhe chwng obo lahar kasunani bagwi chwng ma chengkha. Hwnkhe tabuk nongni koimung, Tripura haphang rokno tamo koina muchung norok? Chini Tripura haphang rokni borok jotono nukkhana tabuk bwsa hachal hachal ni borok rok phaiwi chwngno nukha. Naidi chwng mwswk kai 18 Mura o tongwi chwng twi manwngya mai masaya obo jora twi kwlai tongma jora twi se. Tabuk chwngno mungsa phano solution khaiwi chini BDO sir bo tabuk chwng bai phai malai phaiya. Robibar ni dino kha twi siri phaiya. Chwng Robibar ni din khai chwng twi nungya da tongnai. Abono jotono haste no, joto haste ni borokno no ang swngna muchungo. O je haste ni borok rok tamo hinwi chwngno uttor rio. Abo bini kok je dili no khe sanai bini. Bai nini sinimung hwnkhe? Norok tini o jaga je Assam Agartala lahar kotorno kasumani aboni karon tamo wngkha? Twi maya hwnkhe chwng lama ma kasu, chwng bo phone khai bo phone receive khaiya, switch off tonwi rwo. Hwnkhe tai call khai bo call receive khaiya, hwnkhe chwng tini baidho khai lama ma kasu. O, hwnkhe eba norok tabuk norok o lama kasu tini norok sabono nihina muchung keba saboni thani norok ki koimung sanai norok chubachu rok san o jaga mane twi manani wngthun hinwi. Video khai sabai tong chwngno. Sada kagoz o soi ri kwlangya khe chwng lama yakaya hai khe tongnai. 2 din phang thung, 3 din phang thung. Do, hambai. Bai nong oro pherang chatini bebosta rok le bahai bo tong? Kaksu jora agile tongo kaham khe no phai o, phai tongo watwi pamtwi kwrwi phuru le kaham khe no chwng tongmani no. Hwnkhe tabuk hwnkhe je o koyek din wngkha, o je chini o Nilmoni sir no beainiti suspend khlaijakmani hoite hwnkhe tak twi bo gari bai riphaimani twi, current kwrwi aboni bagwi riphaimaya rok hwnwi sajakma bagwi no chwng satam satbwrwi doriya chwng twi maya wng tongkha. Aboni bagwi tamo no chwng tabuk o jaga lahar kasunani bo baidota chwng ma chengo tangwi hinwi chwng bo oro je jara jara pressure gari rokno chwng kasuna muchungya. Kasuna muchungya phano tongmaya ni bagwi chwng ma kasuma chengkha.